Assalamualaikum teman-teman. Sekarang saya mempunyai kesempatan untuk unboxing RJ45 konektor LAN ya. Ini harganya cukup murah, yaitu sekitar Rp175. Ayo kita lihat bersama-sama kayak apa isinya, memuaskan atau tidak. Mari kita unboxing bersama-sama. Nah, kayaknya memerlukan gunting ini. Coba kita ambil gunting terlebih dahulu. Ini cukup bagus ya. Ini saya belinya tak sampai 2000 perak dengan gratis ongkir. Entah kayak apa nanti isinya ini. Saya beli 11 biji dengan harga kurang lebih 2000-an. Jadi kita unboxing. Ini kebetulan kameranya nggak ada yang pegangin ini, jadi agak sulit teman-teman. Nah, ini dia teman-teman, kayak apa sih RJ45-nya. Nah, ini dia RJ45. Nah, dengan harga Rp175. Nah, untuk video selanjutnya ayo kita coba untuk mereview bagaimana cara untuk crimpingnya. Ini harganya Rp175. 11 biji ini hanya dengan harga 2000 kurang dengan gratis ongkir dari Shopee. Nah, terima kasih untuk toko apa ini, ada nama tokonya, Pusat All Shop Indonesia, ETEWnet mungkin ini ya. Terima kasih, barangnya sudah nyampe dengan selamat di rumah saya, dan nanti semoga ini bermanfaat. Terima kasih.